mau kadongan jumpa mo sa di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sa tajalo hata ni debata dihita renungan sakaryon jumolo mahita partanyang. Asini rohama dihamu doho dami. Nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Ia renungan sadaryon dibuat dosian buku renungan wasiat doho judul debata napajong-jokon marujaham mai sian hata ni debata di pesalmen 127 dohot pangodol hononna sian pesalmen 127 ayat sada songonoma hatana di dok disi molo sujahoba pauliho bagas loja sabindo akka nama mate molo sujahoba na marhal hutai dang marniula hadudungo ni panhal. Dia mau kadongan sahalak arsitek na mabahin rancangan ni napajongjong bagas di boto ibana do molo dang diurupi tim ahli molo dang manat mabahin perencanaan di boto ibana do manang molo dang ado nga bahan-bahan bangunan na dinggan totu murado roboh bangunan ni lasongoni do nang dingolut taon. Sudah usaha natabain di na membangun keluarga, membangun rumah tangga, membangun karir ulaon di tonga-tonga ni masyarakat petahe gabi magodo sudah molo so di patupa marhite-hite panugunuguon dohot panuturion ni debata. Di pesalme 127 di dok mariswang do sudah na pinauli manang naniula molo so parsidohon debata disi. Di paingo parpesalme dohita asa barsigatum tu debata jala manada keterbatasan ni jolma di ayat sada ni torpuko diodol hodopa bua sude ulau ni jolma marlapatag doi jala marparbue doi holan molo mangasahon jala marpangusadean tu Jehovah. Bagas na nido na di ayat sa daon, dadaholang marlapatan bagas secara fisik, manang secara bangunan, alay buhay do marlapatan bagas si astuan na keluarga, manang masyarakat, manang akaulaw tado takalan na asing. Gariada tahe di ngolon, marsitu tudohita, mangula laho membangun keberhasilan, dohot kesejahteraan. Alahi dak sude jolma marojahan di bagasan haporsyaw doho pakirimo di debata tagan mangula akka siulaon na jojo do lupa jolmai lau pasahat to diri na to debata dari ada tahe diripu doholan alani hasil ni ulaon na manang usahanay ubahin na berhasil. Pesalmen 127 manogiho kita laho mangarimani no nga parsidoho tabay debata di ganup ulaw doho di ganup haputusan na tabay ni di bagasang molutan alani kasadari ma tauku homa tarajumi ma akamaninang ima hinariko ni pasahaton ganup pargul ni ton ni ngolutta to debata. Amin. Songonima hatani debata renungan dihita sadaryon unang lupa kadongan like subscribe jala bagi hotwa kadongan ay marhite-hite na doho dohita marbarita na ulirap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama mauliate debata mga ramoti hita horas